Nonni! Siikahan se siellä! Nonni! Siika! Nonni! Ota siika pois. Tuvit? Oi jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! Nonni!